Матӧ 170 конкурсант, велӧдчысь, студент да специалистъяс петкӧдчисны «Абилимпикс» регионса чемпионатын, мый пансис Комиын кӧкъямысӧдысь нин. 28 туйвизь, на пиысь куимыс выль, медводдза классъяс велӧдысь, коми шаньга да гын искусство. Это очень важно, поскольку этот чемпионат охватывает разные категории. Тайӧ зэв тӧдчана, чемпионат котыртӧ уна арлыд, ставныс найӧ вермытӧмаӧсь. Коді мыйӧн нёрпалӧ, сӧмын чемпионатлӧн девиз: «Все мы разные, но права у нас равные». Ми кӧсъям, мед школьникъяс босьтісны бур образование да олісны став йӧз моз. Диана Руснак, сервис да йитчӧм колледжын студентка, вермасьӧмӧ пырӧдчӧ мӧдысь. Во сайын ныв лоис медбурӧн прикладнӧй эстетика туйвизьын. И эз сӧмын республика, но и став Россия пасьтала. Таво бӧрйис мӧд туйвизь. У нас получается сначала актовое сложение, мы будем сначала на компьютере всё делаем. Ми ставсӧ вӧчам компьютер вылын. Задание помалӧм бӧрын колӧ петкӧдлыны уджсӧ экспертлы. Сэсся мӧд модуль, шойччам и коймӧд модуль. Ордйысьӧмын вермысьяс петкӧдчасны национальнӧй тшупӧдын 2023-ӧд вося арӧ.